Ulit nito guys, pag mag-ano tayo sa kabukiran, mga farmer diraa nga kibaw manananggi og mais. O diba nay ulod sa mais. Ayan siya guys. Ayan ulod sa mais. Ulod. Labas ka dira dali. Alis ka. Alis ulod. Alis, dali. Alis ka. Gumapang ka na. Alis. Ulod guys sa mais. Labo naman tong camera ko.